Alhamdulillah Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Faya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shadaqallahul azim. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, segala puji sanjungan hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah Allah Ta'ala zat yang tidak lekang dimakan oleh zaman dan tidak punah ditelan oleh masa. Dialah Allah Ta'ala zat yang berbalutkan kemuliaan, keagungan dan kebesaran. Kepadanyalah kita memohon, meminta dan mengadukan segala keinginan dan harapan. Dialah Allah yang maha kaya, yang kayanya tak terhitung. Dialah Allah Ta'ala zat yang maha kuasa, yang kekuasaannya tak bisa diukur. Dialah Allah Ta'ala zat yang maha pengasih, yang kasihnya tak terkira. Dialah Allah Ta'ala zat yang maha penyayang, yang sayangnya tak terhingga. Dialah Allah Ta'ala zat yang maha sempurna, yang kata-kata pun tak mampu merangkai untuk memujinya. Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpah tercurah kepada seorang hamba terbaik, hamba pilihan. Dialah yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, ada satu kitab namanya Al-Hikam, ditulis oleh seorang ulama besar dari negeri Iskandaria yang bernama Syekh Ahmad At-Tailah. Di dalam kitab itu beliau menceritakan satu peristiwa yang pernah terjadi di zaman Nabi. Beliau mengatakan dari hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, pernah satu ketika kami duduk bersama Nabi. Setelah selesai solat, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh telah ada seorang ahli surga yang solat bersama kita. Keesokan harinya, setelah solat dilaksanakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulang kembali, wahai para sahabatku, sungguh telah ada seorang ahli surga yang solat bersama-sama kita. Pada hari yang ketiga, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulang dengan perkataan yang sama, bahwa ada seorang sahabat yang solat bersama-sama kita, di mana dia adalah ahli surga. Ketika orang-orang pergi meninggalkan baginda Rasul, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, aku tetap duduk bersama beliau. Aku berharap akulah yang disebut oleh baginda Rasul sebagai ahli surga yang solat bersama para sahabatku. Tiba-tiba aku lihat, datanglah seorang pemuda, kusut masai rambutnya, compang-camping pakaiannya, berdebu wajahnya. Dia datang di hadapan baginda Rasul. Dia bersalaman dengan baginda Rasul. Lalu dia berkata, wahai baginda Rasul, doakan saya agar saya mati syahid.
Ketika dia bersalaman dengan baginda Rasul, kulihat dan kucium bau badan yang keluar dari tubuhnya, baunya seperti minyak kasturi. Setelah pemuda ini pergi meninggalkan baginda Rasul, aku bertanya kepada beliau, "Wahai Rasulullah, apakah orang ini yang engkau maksudkan ahli surga yang solat bersama kami?" Nabi SAW menjawab, "Benar wahai Abu Hurairah, pemuda inilah yang kumaksudkan." "Wahai baginda Rasul, bukankah dia seorang hamba dari Fulan bin Fulan?" "Benar, dia adalah seorang hamba dari Fulan bin Fulan." "Kenapa tidak engkau merdekakan dia wahai baginda Rasul?" Nabi SAW bersabda, "Wahai Abu Hurairah, bagaimana aku ingin merdekakan hamba ini? Sesungguhnya nanti di surga akan ada orang yang terkenal dan terkemuka seperti di dunia, dan pemuda ini termasuk salah seorang yang terkemuka dan terkenal besok di dalam surga." "Wahai Abu Hurairah, Allah suka orang yang samar, yang jika hadir dalam satu majlis kehadirannya tidak dihiraukan, ketiadaannya tidak dicari. Kalau dia sakit amat sedikit orang yang menjenguknya. Kalau dia wafat amat sedikit orang yang mengantar jenazahnya. Orang seperti ini tidak terkenal di kalangan penduduk-penduduk bumi, tetapi dia terkenal di kalangan penduduk-penduduk langit." Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, Allah Ta'ala menghendaki kepada kita semuanya, dalam setiap amal yang kita kerjakan, ikhlas semata-mata karena Allah Ta'ala. Mulai dari solat yang kita kerjakan, puasa yang kita laksanakan, silaturahim yang kita sambung, sedekah yang kita berikan, Al-Quran yang kita baca, Allah menghendaki keikhlasan di dalamnya. Dan orang-orang yang ikhlas di dalam amal-amal agama, amalnya lah yang akan diterima di sisi Allah Ta'ala. Hadirin, kehidupan kita berkisar 60-70 tahun. Tetapi kehidupan yang singkat itu menentukan bahagia ataukah sengsara besok di negeri akhirat. Bukankah kita telah melihat berapa banyak orang yang telah berangkat ke negeri akhirat? Mungkin tetangga kita, mungkin ahli keluarga kita, mereka pindah dari dunia menuju negeri akhirat. Tidak satu pun dari benda-benda dunia ini yang mereka bawa. Tidak satu pun dari benda-benda dunia ini yang mengikuti mereka. Hanya iman, amal-amal soleh yang dikerjakanlah yang akan dipertanggungjawabkan di negeri akhirat. Semoga Allah Ta'ala menjadikan Jumat hari ini menjadi Jumat terbaik dalam kehidupan kita. Diterimanya segala amal-amal kebaikan kita, dihapuskan segala dosa dan kesalahan kita, serta diterima kita sebagai hamba Allah yang sesungguhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم.